Kwizi atsika jiaby. Wassalamu alaikum warahmatullah. Magnano mbola tsara atsika jiaby, meva ho salama aby atsika jiaby. Fotoagnany fanomezana niany matsagna ho zaho. Tsy za lapanjiry, tsy za tragnony fagnahy, tsy hoe za mirigna anareo razana, na hoe tsy magnaja anareo fanjakagna an-drazana, fa amin'ny mahazanaka taranaka zafinareo zahay isoloako tegna eto, indramako vavan'ny vahoaka miaraka aminareo, tariminareo, taizanareo, ny bitikinareo, fotony mafafana ny raha andalo, maventy ny raha ho avy, tsy atao tsy agambara, tsy atao tsy bitiky, tsy atao tsy safary amin'ny gasy mpiretan-drazana, ny namagna mizanaka nabavy ray aman-dreny, mikoeza anareo za tompoko. Tato regnitsika, hitatsika fa hoe ary naboakane, nampizavane tamin'ny Facebook, réseaux sociaux, ny raha nandalo nahazo ny razam-bitsika Sakalava tamin'ny 1838 mandeha tagny navy aty. Tsy atao tsy agnambaragna anareo fa tapa-kevitry ny garamaso hanampody ny lohan-drazana atsika. Ny lohan-drazana atsika zay nivonendro mba afandro nanjanaka tamitsika teto. Zio zegny tapa-kevitry reo fa hoe ampody amindreo tompiny fanagnandreo tompiny, amiagnareo tompiny rahandreo tompiny. Eto dia mitodika amitsika zanaka Sakalava, na baka varitra anao, na varitra andrefa anao, na atsimo andrefa, zany hoe igny faritry Menabe, Manonga, mahazo Boeny, mahazo Ankarabe, mipaka amin'igny faritry Bobomby. Nandiniky sy namakafaka amle raha hoe ampodiny vazaha amitsika, ny lohan-drazana atsika, ny lohan-dray aman-drenitsika, ary indrindra fa dadilahintsika. Ny tiany ambara eto mitodika aminareo Sakalava za tsy zokiny fa za zandrindrindra, kanefa fombafomba io ny tsika jiaby. Io tsy ny Fulany, wala tsy ny Rayano, wala tsy ny Andrakoto, wala tsy ny Andraso, wala tsy ny Boto, wala tsy ny Jo, fa io ny tsika Sakalava. Mazava soratra amin'ny afaran'ny lohan-drazana igny hoe Sakalava. Koezy tompoko, tsy za mirigna anareo fa tsara raha iaragna, ratsy raha iaragna. Matoa niady ro igny, nanohitry ro igny tamin'ny faritry
misy atsika Sakalava fitiavandreo tanànatsika ary fitsonjovandreo ny taranaka atsika mare afaka mare agny de atsika miaigny amizao fotoagna zao zegny. Eto de isorako ny fitondragna frantsay nahatsapa fa ampody aminay tompiny aterigny aminay Sakalava rahanay fa zao izy mitodika aminao za ministre ny culture madamo Maradona kotera anao zanaka tanindragna anao tsotra raha ambarako anao atera aminay Sakalava rahanay amia zahay Sakalava rahanay aza jutso Antananarivo zay Sakalava managna terrain international Ambaribe zegny ajotso aminay Ambaribery lohan'ny dadilahinay razagna dadilahinay fa aza jutso Antananarivo zegny forangatako aminao ministre ny culture Maradona fotony mety ho voakarama anao mety ho voatapimbava anao kanefa tadidia fa ny mandrakizay tsy misy mety ho farany ty fitondragna ty tsenikay atsika fa rangatako aminao amin'ny mahazanaka Sakalava za itsanganako eto osolo tegnany Sakalava jiaby tsy hoe za manam-pagnahy na hoe za farany misy jery ko izy tompoko ambila mijotso ny tanindrazagna anay Sakalava lohan'ny dadilahinay lohan'ny razananay Sakalava zegny tsy hoe magnavakavaka hoe na hoe milady boko non tsara ianao donc madame ministre culture Maradona tamiro nangala nangataka satro bolomena ny satro borimena ny Ranaval zay Sakalava tsy niao zay Sakalava tsy nilahady zay nangigny zay nizahavo fotony nindro fa tsy ninay nindro fa tsy nitsika keniany ne havy ataovam-pagnajagna ameza voninahitra razananay fa ampy folotsa tampotogno nampifitena ro fady koty agnisan'zegny Sakalava ampy folotsa tampotogno ty fitondragna ty nagnambanimbany namono nandratradra gasy kararo keniany aza fandesagna vahoaka afahenay raha jiaby vandy nahabenareo tagnatin'ny 30 taogno fa vahoaka tsy be tamy vandy atsika jiaby io samy misy razagna atsika samby amin'ny fomba atsika samby amin'ny fagnajagna izy ke zay koa nagnajanonareo nagnanaovanareo tamtam fivoriagna tatsy fivoriagna taroa nitsangananareo ziska tamy rovan'ny Manjakamiadana zay lazainareo hoe rovan'Antananarivo tsy magnino rovan'Antananarivo fa ninay
ajotsone amy rovany Sakalava, zay managna rova, zay managna lapa. Ke mitodika aminao za, Madame ministre de la culture, ajanon'olo, razanan'olo zao. Io tsy décoration, ary io tsy natao hitadiavagna vola, fa razananay, olobenay Sakalava zay. Ke za nahita namaky le article naboakandry zareo mpagnano gazety frantsay, nitako ny sarinao Madame ministre de la culture Maradona niaraka tamile ramatoa, elle a fait bébé toute seule. J'ai boka fahaizany garamaso izy hoe elle a fait bébé toute seule, entre parenthèses Madame ministre de la culture en frantsay Rachida Dati. Gaga za volaniko ny za sary igny, tsy haiko hoe managna fo n'olombelogno ve nao Madame ministre, matsapa fa zanaka côté ve nao Madame ministre de la culture Maradona. Tamy tsikitsiky, tamy tokiky nagnaboanao le raha. Non, non, io ne volako aminao matetiky hoe enao ve le fomba, enao ve le hoe le culture, raha karaha regny tsy fandesigna amy tsikitsiky. Madame ministre ny culture Maradona, razambene igny tsotsenao zegny Madame Maradona, tsy tokony amy tsikitsiky na amy tokiky nandresanao izy. Anao k'olo misy fo manapagnahy. Ajotso amin'ny Ambario be, zay managna aéroport international, mety lanjainay igny, zay mitapaka anay Sakalava aterigna Analalava sa aterigna Ambatoboeny sa aterigna Menabe na aterinay Ankarana, mbola tsy nikihe. Fa zay tompony milanja izy fa igny tsy lanjainareo Tananarivo, miala tsiny tompoko ko izy. Raha ne ajotsoa tany misy zay fa tsy andeha ataonareo koa fitadiavagna vola Antananarivo ao. Non, tsanganatsika Sakalava, tsisy politika eto, koragna razagna eto, tsisy adipoko eto, tsisy fagnakavahagna, fa ampatsaroviko ndraiky taminy anareo nangala satroboninahitry ny ranavalina, zay Sakalava tsy niady wala zay tsy nalahelo fa zay ndraiky nizahavo. Ke nianinay ho azy lanjainay tompony, loloavinay tompony, apetraka aminay amy tany tokony pitrahany. Madame ministre Maradona, ministre de la culture, mataonao ministre zegny olobe na desandro koa raha no ajeko, fa ajarazana, azo atao somonga ary azo atao soma. Aleonao ala nandriagna, tsy karaha anao ala mbahoaka. Mandalo anenao eo amy fitondragna, fa mareno mbo mipody amin'ny avahoaka. Zanaka côtier-nao, côtière anao Madame ministre de la culture. Ke atsika ray aman-dreny
Zandry, Ralahy, Nabavy, Jean, Mangovavy, Asidy, Zafila, Zafivavy, anao koa mahatsapa fa zanaka taranaka Sakalava mitsanganatsika fa basy fagnambanimbaniagna fampiotegna fady tanindrazantsika fa be ny faotagna fady nataonareo zehe nefa zehe tsinky nagnampiota fady anareo zehe ny mavita mampiota fady anareo taninarivo fa tsy ataone fotony iny anareo gasy karaha zehe fa nareo tsy magnaja zehe magnambanimbany zehe ndraiky atao fofarazagna any amizany nareo koa izy raha mandreo ke ito mbola ataoko volagna hoe ajotso aminay tanin'ny Sakalava raha ny radidadilahine raha ny olobene fa lanjene tompiny azavandesagna zay anareo tsy nangataka zigny tagny anareo tsisy mba démarche hoe ka zehe nangataka zigny hoe fanjakagna tsisy fanjakagna nangataka zigny tagny tompoko koa izy fa ro frantsay garamaso natsapa fa tsy nindreo zigny ka ampodindreo tany naviany tsoko nareo andeha avandy amin'ny vahoaka ito tsoko nareo andeha avandy aminay Sakalava koa izy tsy agny lalagna mategnomby tsy mitony kidradrafako ajotso aminay rahanay oka zavako ragny tsy maro volagna za zegny madame ministre de la culture fa nareo ndraiky koa agnano didodoanareo io raha mahazatra nareo boka zegny de force aha ataova fa fampizatsika fotony misy zala raiky boka mivolagna hoe zehe zao amin'ny fitondragna fitondram-bahoaka ninonareo fa tsy fitondran-drazagny oka zava mbola misy fitondran-drazagna Madagasikara fa aza fangaro amin'ny fitondram-bahoaka raha roe samihafa zegny aza sitriky zehe mbiagna zoavy fa hainay fa zay tandregny ino nde ambaranao madame ministre en culture otriny koa nde nampenandreo vavanao tsy asaiky anao ndi volagna fiaviany zigny tsy ankasitrainay volaniko za no voalohany ary maromaro nagnapetraka hafatra taminaka hoe zoky be tsy ankasitrainay Sakalava ijotsoa zigny Antananarivo ajotsoa amin'ny tanin'ny Sakalava managna aéroport international zay mavita ijotsoan'zigny ketrao nareo nde vandy aminay ato ke hoe ajotso atsendriky Tananarivo boko terigna aminareo non izy baka tany alany agny direct aminay Ambariobe zay ko misy vol direct ndraiky lera izy avy eo ndraiky lera mitandrigna anao zay madame ministre de la culture koa izy tsy anao mikotoko koa izy fa razagna anaka za tsy manompo olombelogno madame ministre Maradona fa za manompo razagna ndraiky Ndragnahary tsao andeha hodikodignanareo koa koragna anareo boka mafy amin'ny fagnodinodignana topi teto tsisy koragna hoe ka adopoko fa zany volagna raha ny razagna anay amahataranaka ny Sakalava zehe ajotsoany tany misy zay Sakalava rahany fa io tsy mijotso Tananarivo azafady koa izy mafy ny nataonareo zehe ary mbola mafy raha ataonareo zehe koty oka zay basy zay nefa fa nareo ndraiky koa hoe
zay zao fitondragna zany madame ministre ny kolotsainy ndao arafafapitatagna atsika miara mizotra atsika samy miaraka mikafo koa tsika mahita izy naka tsy menasy fa naka raha volagna marigna ambarako nina rony jene ambo manga kely manjaka miadana tiako ia na jenefo tsara nampiotene fady ndraiky ninaro ninay fa impiry raha nataonaro nampiota fady zay he amy tanindrazagna ane amy razagna ane zay tsy mamaly fa zoty razambene avy ambila lanjene tompiny tintignine tompiny lolohavine tompiny lione zo biby marotagna lione ndesine tsy lione havine amy terminus fo mitodika aminao za rajoela président fanjakam-bahoaka anao fa tsy président fanjakan-drazana asa fangaro politique ny raha anao ny rehareha nagnano tamtam tamy raharahany satroboninahitry ny ranaval zay sakalava zay naiky kenine koa avy monsieur Rajoel aja mizahava koa no mitazagna koa fa ino ny sakalava mazava soratra amy krany tsoko nde ataonareo tsy soratra fa nazonay raha jiaby fa nazonay renseignement jiaby tandafy tagny mikasiky izy ary fa naviny publienay ndraiky zandrila Joakim tamy Facebook raha zay tantara navianziny navy tandafy niany la France mivola hoe alevaranaro eto atsika amizay izy ary eto zay mitandregny anaro zegny amin'igny tsy ataotsika koragna lava fa ivadika amy toetra raha politique tsika koa izy atsika jiaby eto za voazoky be wassalamu alaikum warahmatullahi magnambola tsara atsika jiaby magneran-tany nafana ny toetra rano moaly tagny amy faritra atsimo eto dia manolotro fahasalamagna mba ho sitragna mba ho janga ireo namatsika mahery fo zay nipotehiny reto tsy mataotody reto ary tsisy andro roa hataotody nareo ne setoany anareo ne mahamay masantoko moidsy anao Rajoel volagna hoe malahelo za mandiniky tsy mandre haligny aminareo vahoaka malagasy nefa ny vahoaka malagasy tifirinareo bombardenareo zegny anao malahelo za placenao manomboky ny any afodia vavanao Rajoel mivola hoe malahelo aminareo malagasy za anao tsy malahelo aminay ravoravo aminay malagasy anao fotony voatifitry maratra latsadra moasinao doko mivola mila rio fa tsy lion'olombelogno tokony alena etrereta Rajoel manaranaka anao manambady anao ary hanagna taranaka anao marefaka mare agny ho ravoravo ve fonao raha ny zanaka manjafinao marefaka mare agny ho ataony tsy mataotody magnaraka baka afara agny koa amy raha ataonao io ravoravo ve nareo mpitondra amizao fotoagna zao koa atao amy taranaka anareo afaka mare agny raha ataonareo niany io
marina anareo mety fakiama tsy ho hitanareo fa mety ho jalijaly nio raha ataony vahoaka taranaka anareo koa nareo agnano raha tsy mifagnaraka amin'ny vahoaka. Fenitsy ny koba matoa vahoaka reo manginy o raha fahazabatoegna. Anao ve Rajoelina nahatsapa fa nangala fitondragna anao namono malagasy? Anao ve Rajoelina sy mpiaradia aminao nahatsapa nangala fitondragna anareo nandratra malagasy? Tsy nazonareo tamin'ny aky ny fitondragna fa nandatsika raha lio namono nitondra nampitondra taketra vahoaka malagasy niananareo milebaleba mivolagna fa nareo io. Azafady ireo vahoaka marobe indetifirinareo nivonenareo reo ne nametraka anao tamin'ny fitondragna na de nivonenao nalasanao lio reo niananao mbony tsy mety voly, tsy mety disaka, tsy mety kajo, mamono olo, mandratra olo, mandatraka liony malagasy. Normal, anao tsara malagasy fa anao vazaha taratasy. Vazaha taratasy anao. Anao tsara vazaha piriporky fa anao vazaha taratasy. Nangataka anao mba ilifasanao amin'ny maloto ataonao Madagasikara. Allo zavany koragna. Monsieur Rajoelina. Zay zao tsy mahay na général bomba ny beko razandarima regny eny ndraiky izy ny beko ary beko baka amin'ny général bomba na havy gendarme regny no moaligny tivitry fa zay tsy mahay général bomba, zay tsy mahay tsay Christian, zay tsy mahay ministre ny mine tsy haiko azovy mbo hipody ministre mine za baka io fa olo ene anao Rajoelina Andry Nirina anao lehibe ndro pitariky ro sagnatria koragna aza magnano ako mitariky anaka zegny izy be koa tsy haiko toiza fomba fivolagna amin'ny agny baka zegny aza magnano reny akoho mitariky anaka izy be koa za tsy anoio fotony olombelogno karaha zany karaha ataonao ny volagna vahoaka hoe mivovo, karaha ataonao ny volagna vahoaka hoe tsy ny babanao tsy ny reninao fa za ndraiky magnano hoe aza magnano reny akoho mitariky anaka sakalava mahay toy iny zegny olo avaratra agny surtout mahay toy iny hoe aza magnano reny akoho mitariky anaka. Monsieur Rajoelina raha koa fa tsy hanome tompy tanàna, raha koa fa torovan'ny tompy tanàna aza forsegna. Anao mamono olo rango 2009 Rajoelina ziska niany amarekiama anao hamono olo fo makamasy ny volagna raha olo dino baka anao zay hoe misy taranaka n'olo efa nataony nateraka ho mpangarom-posy za tsy mahay ary za koa tsy tia he ary tsy agnotany moa ave olobe anao taloha tagny namono olo de niananao nandova famonoagna olo fitifirina olo io tanindrazandro koa fa tsy amendro tsy amendro mipitra amin'ny fanagnanao koa anao fa tsisy mipitra fa tsy olana de vonivonenareo tifitifirinareo miaro tanindrazanao ary eto za miombokevitra aminareo toliara mitsangana ziska farany aboa koa basimboronareo aboa filitronareo aboa sabonareo aboa goronareo famakinareo
miaraka maty am Palestine atsika. Anao ny ambadiky ny baiko io Richard Ravalomanana généraly. Anao ny baiko rô gendarme io fa zay ka zavandesa. Mbola io rô gendarme ni nagnambara. Baiko azony am général bomba raha ty. Zany ve maray amandreno anao? Ny hilandranao grady, atapondoanao grady, antsorikonao grady, milahatra mitratra anao, hoe hamono vahoaka, andratra vahoaka, andratratra vahoaka. Richard Ravalomanana o, ndo migaka ronono. Miga ronono. Zahava folo moaly igny. Ray amandreny be igny. Promotion nao izy. Zany ve fitezagna anazonareo tao amy gendarme Richard Ravalomanana hoe ndana mamono vahoaka? Mialatsiny aminao général. Za tam placenao za fa nipetraka ngaka ronono tao voalohany igny za nipetraka ngaka ronono. Fa nipidiananao io fitiavanao vola. Fitiavanao pesosy. Anao io ne mamono pesosy Ravalomanana Richard. Mamono pesosy anao io. Mibaiko aty mibaiko ary ministre de défense Mandrafitrisy Valera. Za koa boka ministre de défense zany démission am Blaise Magnarataona. Anao ne zao ministre de défense hitan'izao tontolo zao. Ianareo ministre de sécurité publique milanja ny nataony. Izy manitsinitsy. Tsy nianany nagnanaovanao tsy fisiam-pagnahy io général Ravalomanana. Tsy bory nitondrasanao agnaranao hoe bomba. Fa ndraiky mbo avy aminao misily. Niananao bomba, mbo avy aminao misily. Riralahy gendarme isany. Baiko tsy mahavelogno vady aman-janaka anareo. Baiko tsy maharo anareo himonina hiara-petraka amin'ny vahoaka eny amin'ny fokotany misy anareo. Fa ny ampibaiko anareo manitsinitsy. Fa anareo hoy izy irany dama zay hoe mba milamintsaina ve nareo anatin'ny kasiky indesinareo igny? Irany dama malio boka zay. Mba milamintsaina ve nareo milanja igny basy aminao nareo vahoaka karaha nareo igny? Alifasa lavitra feo ny fieritreretanareo ry zandrilahy, ry zokisana, ry gendarme. Tsisy polisy tary, tsisy maramila tary, fa nareo gendarme fa. Anareo gendarme ty manino? Miboaka corrompu le gendarme. Miboaka cocaïne, gendarme. Miboaka famonoana olo, gendarme. Anareo manino ô? Mba question apetrako aminareo gendarme, anareo manino? Magaga nefa dahalo tsy sakinareo. Miboa aminakay eto, mivolagna aminakay eto, azovy aminareo gendarme masaky dahalo. Vahoaka ne tsy fahavalo. Miaro tanindrazan'ireo reo vahoaka reo. Miaro ny ho avy ny taranaka manjanaka andreo reo gendarme. Fa azo atao karaha io ry zalahy fa ho avy tsy ela ny hafaran'io fitondragnanareo io. Ho ravatsy ela io fitondragnanareo io. Maro ny teo zay ndre laso litre raiky tsy leondreo nandeha 2 m/60 agny. Mbola ny vahoaka fo mampalandy tany andriandreo 2 m/60. De za mampitandriny. Za tsy lapany fagnahy volako, za tsy tragno jery. Fa za vahoaka ary vahoaka mandrakizay. Maro anareo tsy mahay fandehan'io la guerre, grève. Misy amizao fotoagna resaka base toliara. Ambarako anareo ny marigny. Atsika tsy nikoragno koa tsy dossier.
Basy Toliara nagnamia vola fitondragna 80 millions de dollars. $, 80 millions de dollars américains namiany Basy Toliara fitondragna ty. Ino raha nisy? Masaky mavandy anao sy teny, mifantano sy teny. Anareo ndraiky Tonico Roberto, député Toliara, anisany nahazo tamin'io 80 millions de dollars américains io. Niany anareo magna cinéma visa C, visa B, visa A anareo miwatawata am Facebook. Apetrako aminao fagnotaniagna sy teny. Nagnino moa lera nanao amin'ny assemblée ao? Anao mivory amin'ny assemblée ao magnatiky reto gouvernement reto, vavabe ataonao amin'ny Facebook eto tsy ataonao. Fotony agnisan'ny nahazo tamin'io 80 millions de dollars américains io anareo. Azandafosagna jabady zay efa eneta agnaty goninareo piso. Karaha zegny koa anao Tonico Roberto, 73 députés anao nagnano farany be vava tsy nagneky io Basy Toliara io. Niany anao nanginy parce que nahazo pesosiny 80 millions de dollars américains io anao Tonico Roberto, nampifody vavanao le pesosy. Ino raha misy? Mbarako anareo vahoaka malagasy. Ireo koa fa nagnano partage-ndreo amin'io 80 millions de dollars américains io. Eto za mitodiky am rahalahy Zokrin Mandriny, Fanapera ndraiky Teo Rakotovao, tegna isorako hoe ireo zegny edy olo mba nijoro ary nitsangana ny tanany marigny tsy nangala ndray gorosoa raiky tamin'ny pesosiny 80 millions de dollars américains io. Fa miaraka an'izay ro tsy aby hitatsika wa io nitana le pesosy. Masaky mifamatra eto anareo, indrindra fa anao ministre ny mine Olivier, magnabady vahoaka loatra anao. Magnino anao tsy masaky vola ministre ny mine, nandeha volamena tagnatin'ny coffre, azoviny nagnodiny izy. Magnino anao tsy masaky vola ministre ny mine, hoe misokatra zao ny fagnadediagna resaka maki ndraiky tortue tatra tagny Hong Kong. Magnino anao tsy masaky vola raha ny volamena tatsy Comore. Mbo ambarako baka io karakory na vian'ny volamena igny mipody Madagascar. Président Fokontany amin'ny Diego tagny niragny nandeha ta Comore nikoragna parce que la famille agnatin'ny membre gouvernement ny Comore nikoragna tagny de namiagna le volamena nandeha mipody. Mbo ambarako anareo io azo vola zegny. Ministre ny mine, Monsieur Olivier, fa maro vola nohaninao zay, fa maro affaire maloto nataonao zay. Zahavary namanao ministre bro, kizay mindrazana bro jiaby, fa anao kankagna lalandava kitikity lava parce que alahilondrazana alahilo vahoaka mamangonako benga. Mivoleza anao ministre ny mine, magnano anao farany magnazava nefa nanao farany lohany business ny Ravatomanga ndraiky Rajoelina ary ny fitondragnan'ny gouvernement Tsay Christian. Za fa mivolagna matetiky eto, nareo sambava an-talata ndrema
io fasimenti hitanareo to mampitsangam-belogno vahoaka ny Toliara io andeha ampidiry ministre ny miny ty aminareo samby avantalaho amin'igny fampisaovany io igny parce que misy fasimenty amin'igny mitsangana vahoaka ny sava ambarako tantara raiky anareo tamin'ny fotoagna andro ny Ankarara Bisogny ho an'izay tsy mahay Ankarara Bisogny baka i Madame BM Lalatina Rakotondrazafy Ankarara Bisogny baka agnaran'izigny amin'ny Ambaribe tamin'ny fotoagna andro ny izy ministre ny culture et communication Eljery ila nataony tandapa ndrenao atseny kiteraka Madame Lalatina Miri frère nagnapetraka vola fitsy boroboro mavety be andapa ao olo mahay andapa mandeha andapa mehe raha zay mahandapa ny andapa raha zay be mavety karaha rond-point net Ambaribe tony poandro igny andapa ao misy raha zay Miri frère nagnapetraka nagnamboatra raha io vola fotsy ino la nataony Lalatina Ankarara Bikip Ankarara Bisogny ary mila poagna raha io mila ndesigny Antananarivo io man dadilahinao sa ny babanao nagnino tsy poanao soninao apetaka anao Antananarivo agny sony benao io tsy fahanao tsy angovonao tsy fitondragna vinisy anao hainao tamin'ny taona firy nisy Miri frère tamin'ny atavaratra taigny nagnamboatra lalagna ny ankifigny ambanja io Miri frère nagnamboatra lalagna ny andapa jiaby io Miri frère ary naveny raha io napetraka tandapa niany izy ary andepoagna andeha findra Tananarivo ty manino nagnino koa tsy rofinareo ka tay agnaty kabineny andesinareo Tananarivo rofa koa boka tay ny kabineny avaratra agny andrefa agny atrimo agny andesa Tananarivo bako zay tsy mendriky raha tsara fa narofo mihetsika raha raiky Tananarivo ty manino zegny aviany nangataka fédéral Abidjan fédéral ary koa fa nipetraka fédéral aloha apetraka miaraka amizegny ny province autonome samby babinany samby loloanany samby mititigny ninany samby milanja ninany samby magnonjongonany fa zay epaka kajiko zay io zay fa tsy mila tofoko ino amizay raha misy amin'ny base ny Toliara io zagny ambaranareo ro jiaby hitanareo wa io akoatra ny Théo Rakotovao ndraiky Fanapera ro zegny olo tsy nitosy tamin'ny vola 80 millions de dollars américains io fa firaka zay vazaha mody moawawa foro nefa ro avy amin'ny assemblée ao tsisy regninao fio tsisy raha regninao amin'ny assemblée mba hoe niantefa ny vahoaka raha iadivandreo non avantagendreo vola ny gasoil ny automobile ne 4x4 ne zegny raha regninao amin'ny assemblée ya mamako teo tsisy tononoko aminareo eto ro jiaby nahazo vola tamin'ny 80 millions de dollars io dossier za misy roza aminareo mialatsigny tsy firegnana nonoko agnaranareo fa raha marina aleo fantatry ny vahoaka sy teny Toniky Roberto ministre ny mine
rom gouvernement o jiaby mpitondra mpanjakagna amin'ny faritry Toliara Ria Leonor député ny tiako farafangana izy tiako aia reto mivolagna fa hoe mpanohitry reto jiaby reo olondra Vatomanga magnano vazaha-mody miady eto anareo jiaby reo jusque manakara mananjara anareo jiaby reo olondra Vatomanga voavidy vola tamty 80 millions de dollars ny américain ty masaka mamaly fa matra mifanta eto anareo masaka efa matra fa tsy eto anareo magnambanimbany zay vahoaka o mpanohitry o pasifika o tsy ako niny fotsy job jiaby anareo io job jery job labaka ho zay baka varitra zay izy boka izy volaniko zay aza jotso aminay amin'ny tany Sakalava alohan'ny razagna nefa mbola cyclone alahelon-drazagna izy nagnadobo anareo igny zio boka Tananarivo zao maniamanina ozy izy borzany tsy mamboimay azy reo dobo boka Tananarivo alahelon-drazagna mamango anareo inga zo manareo mihevitry vahoaka tsy mamaly razagna tsy mahay mamaly mbola ho bebe ny azo anareo tsendriky nefa ho hira raiky zay bebe ny mbo azo anareo za nefa nivolagna teto hitondra raha maro ary agnapoaka raha maro fandalovan'ny Macron Madagascar na alohan'izy avy na après n'izy mandalo etra atsika amizah ya atsika mikoragna zio Tananarivo matsy ny efo rantay jiaby capitale fa Tsinanjary capitale fa naloto numéro 1 dans le monde ndriatin'ny ranobe ny Moïse tsy ako ranobe njovy ny efo rantay ny Tananarivo jiaby zegny ny mampavy reo mangala tanitsika amin'ny côté parce que tanànandreo mantsy reo amizay milingilingy mandrava tanin'olo mandrava fanagnanan'olo côté o eto za mitodika amitsika côté eto za mitodika amitsika côté ary indrindrandrindra atsika vahoaka ny Toliara solution meko anaro solution baka aminay ankalaza 78 ans 47 atsika afaka 10 andro ny 29 mars 47 zay atsika vahoaka malagasy orintany orindanitra na tsimo na avaritra na andrefa na antignana na fovoatany tsy akanavaka 29 mars atsika jiaby milahara milalabe magnano lamba fotsy magnanova lamba fotsy ny magnano lamba joby magnanova lamba joby ko misy ko tsisa zegny misy amin'ny hoditsinao sikina 1947 29 mars afaka 10 andro 78 ans miditso milalabe tsika jiaby atsika za indro andeha tondro zegny raha angatako amitsika vahoaka malagasy magneragna ny Madagascar jotso milabelabe tsika 29 mars
Allo hitan'izao tontolo zao andesa pankartinareo andesa banderôlinareo ta volagna vazaha volagna anglais volagna italien volagna allemand même volagna chinois fa maro zaza gasy me manoatra chinois. Io fotoagna agnaboatsika hoe mafy mahazo zay vahoakany malagasy ho hitan'izao tontolo zao baraka tadiavindreo io aloha raraka atsika sikindreo aezandreo fa robako mipalapala ho ino mazengamba mipalapala. Tanànandreo mantsiny anao zao koa mandiana Antananarivo tondraka sisaona ny ohatra ikopa bakatsely koa io ohatra mantsy deja baka reo fa tsy mamboy zegny andreo taia mifitro i ny efo amizay papier génique jiaby araka Antananarivo ary capitale. Dans un mois, le 24 niany, dans un mois, tanàna mantsiny montraka poubelle antegna anaovanareo siome raha tsy ela zany ve le volagnanao hoe manana vision lavitra zany. Vision lavitry tanàna jiaby miefogny ranote zay tsy vision monsieur le président dikan'izay baka le ministre ny aménagement territoire anao tsy mahay asanany normal baka nagnodikodigny volan'ny knapy sy raha nataony nagnodikodigny volan'ny lamairie Tananarivo zio ndraiky mandeha magnodikodigny tanànan'olo jiaby na andafy tany anao monsieur Naina raha tsy tohaina ministre ny aménagement tamin'ny varatra tany ary mbola mitohy raha zegny fa tsy niana anao andegna dotegna eto ararotiko zany volagna zegny za tsy endrika nohona agnarana fa mbo avy parce que za mangala renseignement complet atsika tsy mivolagna koa tsy dossier anareo sakatia mifaza manaova karaha tony toliara fa anareo fa tsisy pitarikinareo fa namody vava fa nandeha Antananarivo voapesosy mialatsiny aminao raha lahy mbaranao tsy regnine dianao Antananarivo no sakatia volaniko zegny za koa mivolagna zegny tokotokony hainareo sakatia raha volaniko azovy afa io edy raha namono atsika tamin'ny 47 ty fivadiagna resaka pesosy ty ia zanaka sakatia voakaiky Antananarivo tany namody vava nazo pesosy niany izy nody tsisy raha volagniny tsy saky magnambara vahoaka ino madianao tany mitsangana anareo vahoaka ny sakatia aza magneky leader ny tegna anareo nareo tompiny tanareo toliara sy teny koa olo mariny fa izy magnanaova mifanta eto rembahoaka reny vahoaka ny toliara hoe tsy nazo tamin'ny 80 millions de dollars américain ty anao ko olo mariny sy teny le 29 mars vahoaka ny toliara milahatra milaka amin'ny vahoaka anao zako izy fa tsy amin'ny Facebook ato anao wa amin'ny assemblée anao mifody vava manaova karaha ataon'ny rahalahy Teo Rakotovao ndraiky zokilahy ray aman-dreny fa napera regny haiko miaro toliara fa koa nareo jabora vava anareo jiaby hitako zao mangataka hoe tona agnaran'olo amin'ny sakatia amba Victor nandeha Antananarivo tsy masaky mivolagna izao hoe ino dia Antananarivo ny kahinao tany soi disant izy zanaka ray aman-dreny
Sakatia ambarada eva oaka ngady anao Tantananarivo. Ro jiaby tsisy manjary na cité na Ravalomanana na ry Firesakina, ro jiaby ry Gasikara, ry Eliane Bezaza, ry Léonore, ro jiaby mivola mpanohitry ro que dalle, des bandes d'abrutis. Fantampainany Ravatomanga Pesos ro jiaby hitanao ro zava baka Ravalomanana tsy lany zanany menacé lo sip akory tsy nifody vavany Ravalomanana nasaky nijotso amy lalabe Ravalomanana. Ro jiaby volako aminareo ry Gasikara regny namita bahoaka fitiavagna Pesosy ny Ravatomanga. Izy io mambaranareo tamy 47 misy famadiagna io ziska niany mbola misy famadiagna namagna io. Mialatsigny aminao raha lako Amba Victor Sakatiantsika jiaby Ambariobentsika jiaby Nosy Mitsiontsika jiaby avaratra intsika jiaby fazandeha Takaholy Pesosy mialatsigny aminao nga Tandrazana nindrory ndraiky namiandro anao ndenao mandefa zanaka mandeha miandro Antananarivo anao tsy mahazo lafaky anao tsy mahazo cité étudiant mbola anao koa magnefa tragno ampianarinao zanaka anao Antananarivo kenao niany andeha tapenandro Pesosy vavanao fodinao vahoaka tsy sakinao ambaragna agnontaniagna akory ala anao tsy mamaly mialatsigny zandry lahy rahalahy fa nitononiko teo soa ihany vahoaka ny Sakatia tsy nangala 100 fotony fahendreo raha ho avy misaotra vahoaka ny Sakatia 29 mars atsika vahoaka malagasy jiaby miboaha amy lalabe milahara andesa pankartinareo andesa siflenareo andesa rakobilany sotro fa jiaby asandratatsika jiaby miaraka liony ray mandrenitsika naty tamy 47 7 amby taogno loso zay tseniky vita ny tolona nareo zao maregny Eliane Bezaza mivola anareo zao maregny Léonore mivola anareo zao maregny ry Pacifique mivola ry Firesakina fa tampiny Pesosy tampiny Pesosy eto amizay wa tsisy rapare amin'ny Ambariobe ny volagna gendarme za teto ko misy olo corrompu aparany reto fitondragna reto faharoeny gendarme corrompu numéro 2 ro io voalohany fitondragna gendarme incroyable ndrenao amy tana bisikilety mbola angalany gendarme magnampihera vola corrompu vous les gendarmes à Madagascar police maramila regny ndraiky azoko antoko ro tsy midika amy raha karaha regny fa reto gendarme reto corrompu alahelo-ndrazagna mbaka nahazo ro tambariobe igny kiben-drazagna ane nahazo anareo igny tsendriky nefa volaniko za koa mbola zanaka zafiny Ambariobe vavanakatsendriky nina raha maloto ty tsendriky nefa kibe ahazo anareo io
aveboka ravana tany tongesatra honay ry lakoronay fa razanay mamango anareo karaha cancer pa lany taranaka anareo fara ba oui izy baka nambaran'ny ray aman-dreny fanapera omaly lanja filitrinareo lanja sabonareo lanja basimborogninareo aboara jiaby mety mandratra roko mandratra anareo mamalia valy fontriky fontraka fa eto tsisy resinareo zegny ke zegny izy ry vahoaka malagasy basy anareo fampagnotanareo fady vahoaka io nefa eky zay raha tokony ataonareo zao fitondragna zava solution Tananarivo feno rano-tay io poubelle jiaby niefo rano sison natondraka tampoka anao mandefa robinet Tananarivo mitandrema mampandivesa gomerigno rano asiava suro zay voga fa ny fotoagna zao rano Tananarivo anao mandefa robinet misy raha miefokefo fa tsy eky baka diky sa nino zegny rano ny Tananarivo zao mialatsika zay tsy faly mamalia osa izy ira feno amby mialatsika zoko la feno amby zay tsy faly mamalia fa zio fa tsisy olo andesinareo vandy raha rano cocaïne boise efa io tsy mety adignane anareo miala baka tamy misy anareo ainy andeha tanananay andeha ndoto tanananay or zay mandeha tanananareo ainy zay magnaja tanananareo zay gombe may magnanao fiara maloto amy tanananareo ainy fa tsy ataonefo fotony niny fagnajane razagna anareo donc anareo koa mandeha tamy misy zay aja razagna anay boko aja tanananay fa zay aza atao koforo koa tsisy lekôly tsenky nisy lekôly ny koforo ben oui tsy ebako na tay avao na tay maiky na tay leny miefogno ny tany jiaby zao Tananarivo tondraka koben-drazagna igny tsy kizembin-drazagna fa koben-drazagna amaraparagna koa izy ipody avaritra tsika sambava ndraiky Ankarabe tamy faraparany herignandro igny baka reo nagnapetraka samboady na écharpe ny mera faritra avaratra agnisan'ny tariky reo tamizay moa président de l'Assemblée nationale Tokely Justin vice-président de l'Assemblée nationale Jack Palance Mamangy Norbert 85 maire tamy faritry Sava 66 maire tamy faritry Diana nampitokiky zaho ritso mavovo va lany klena ro ritso mavovo sa lany klena ro tamy nagnapetraka député nagnapitagna samboadiny député nde toreko ndandegna spectacle
aparitsy nagnano tamtam karaha nataonareo tavaritra tagny 13 amby député napetraka nareo Samboady fanjava raikitra agnapitragna Samboady ndreo nareo nagnano tamtam torekondà télévision radio réseaux sociaux fa reo nagnapetraka Samboady ny maire fa tsisy agnomby Madagasikara nareo karaha tsy namona agnomby 50 20 fa lany matany mandafy lambahoany zay tsy nahita vodika hoitriko ne na tasambava na tambilobe zay baka tsy nahazo ono aboko zay tsy nampangalagna ono ke zay magnontany fa ritry mavoavo ty ao sa fa tsisy raha tsy natao tamtamoko torekondà raha ty tampoko regny lebaka nirobaka ambario be vola tsy tiako fitondragna ty robaka ambario be tsisy vola sa fe tsy nary délégation nandeha tiako zalahy raha ty avy amin'ny tsaroako zay mbola hely zay mbola tagny Tankarabe ambany volonay tagny tamy fotoagna zay baka hainareo labrosy mbola varavara-tariky ke anao koa taratara mandrapitsy forany andra zay anao mampiasa lampy-kitasy anao mandoky firiry ke dadiny rakaka dadiny be rakaka nandoky firiry tagny tambany volonay Tankarabe tamatali tagny dadiny be rakaka izy magnano firiry ndraiky lampy-kitasy nany igny izy mitarimy rabosy firiry nalokiny tamin'io enjy ndraiky mahaloky izy agnatiny mamatiky atiny mampidika araiky mampidika agnaty kapila ty raha hoagniny rabosy igny enjy araiky ndesiny rabosy igny milefa hozy izy rapirapeny na ia rabosy igny faroso ke azony lalampi-kitasy maizikiziky igny kaiky rabosy ty alohan'ny rabosy io andeha angalaloha koa izy naomby napetraka rabosy ty biribiry tsy tsapegny ihany koa igny lakoziny agnatiny lakoziny dadiny be rakaka teo ke dadiny be rakaka nahita azy igny ambarany fa loko enjy igny raha io koa igny tary losy baka dadiny be rakaka andeha angala enjynany ino raha nazony tary oh mon dieu seigneur Jésus Marie Joseph mande grâce ino tao izy dadiny be rakaka ino koa eo izy dadiny be rakaka teny piso voasambotro ke za amizay itokiky anareo napetraka Samboady ny maire Tambilobe ndraiky Sambava ino tao o dadiny be rakaka ino koa ntao o dadiny be rakaka teny piso tsisy raha tsisy raha mangala ondrana ro maire député naty aomby député nisy fanfara député nisy musicien fa nareo maire tefatefaka tefatefaky vice président de l'Assemblée nationale président de l'Assemblée nationale préfet Ambaribe oh député Ambaribe oh mon Dieu Seigneur oh zatera kara igny ha ambaraza evahoake ritry mavoavoa sa fa tsisy raha zegny raha nisy tamy weekend igny ambaranako izy hitanareo volamena 49 kilo ta Comore za nagnontany olo ta Comore tagny piasan'ny présidence agnatin'ny gouvernement Comore to nagnontaniako Comore Moronier fagniady za boka navy mipetraka tariko
Oui, moi nataoko tamorony tamizegny ro magnamboatra aéroport Ahaya io zatary place fiseko io ato Itsandra io ino nandalo président Fokontany baka digoagny io ka ino hoe Congo parce que misy havany anatin'ny gouvernement comorien ny raha igny Congo nandeha nagnano arrangement tagny naniagna pesos oui aleva volamena 49 kilos monsieur Congo atsika samby digo eto zany mpamosavy mandeha aligny to misy mahita intsakaiky anao déjà faire maloto ataonao Congo amin'ny fatry ny tany amin'ny taragna Diogo io olo jiaby mitomagny azonao fandravanao tany fandafosanao tany gauche à droite olo aty ary mangala ondra frère ni fegna pesos Congo nandeha nangala ziny tany atsika zao magnontania fanjakagna amitsika io baka nandeha io mai 49 kilos ministre Olivier ministre mine ambaraze aboaze ayana agnapitrana 49 kilos volamena nalainy Congo tamorony izy ndrainareo nangala izy tany miaraka amin'ny pesos Congo tsy angala barakanao marito ako frère fa tsika samy zanaka Diogo zany ahenao nandeha tany anao mamihevitry za tsy mahay morony tany pitrako za to morony ambarako anao coulé de lave io ambanin'ny carte la volcan io ahaizanao fa za mahay morony za mihina mofo marandraigny amin'ny Salima modo mofo miaraka samoly izy masaka ambarako anao baka za mahay morony tany fisehako raha plage ny Itsandra tany firindrako fombony tany fikoragnesane Comore misy atao hoe place d'Aix karaha Tadiogo ampizako anao fa za mahay morony Maldives araiky fo volaniko tany tsy nikitako ko mbola Océan Indien ouais volamena efa navy fa izy amizay tsy entany nasendro izy koa baka asa zigny andeha lafo koa andeha agnanovagna sommet amle 25 avril io fôtony ro zao tsy haiko nisy nasaky ny volagna hoe ohatrino moa volandilany laninareo andeha agnanovana sommet amle 25 avril tsy sakindreo ny vola mbola mitady client volamena 49 kilos tsy saky ministre mino volagna antany karaha zegny misy volamena igny napetraka amin'ny tany karaha zegny aboaze vahoaka ny marigny ke zegny izy tompoko lasy tompoko vavy mankasitraka mankateligna atsika jiaby mikoezanareo razagna za amin'ny fitondran-drazagna zegny zanaka Sakalava iaraka tsangagna atsika ilanja lohan-drazagna atsika ho avy tsy ho ela mitodika aminao za madame ministre ny culture Maradona aéroport Nenosbe international mampidriky vahiny plus que ny vato adotso amin'ny Nenosbe Ambariobe lohan-drazagna Sakalavane falanjene tintignine atirine amin'ny tany tapaka ny be sy ny maro hoe atirigna ia petraka ia fa tsy mipetraka Tananarivo koa izy anareo mialatsiny aminao monsieur Rajoelina ciao bye